Os ych chi'n hoffi chwaraeon yn gyflym, yn gystadleuol ac yn llawn sgiliau amrywiol, wel, dyma'r lle i fod. Cewch chi ddim gwell na welwch chi fan hyn yng nghanolfan David Broom ar gyrion Casgwent. Gemau ar Garlam neu Mounted Games yw'r gamp, a mae yna dros 100 o farchogion a merlod chwymwth yn brwydro i ennill teitl pencampwriaeth Parau Cymru. Mae yna gystadlaethau heddi i 3 gwahanol oedran, a does na ddim gwahaniaethu rhwng y merched a'r bechgyn. Mae pawb ar yr un lefel yn y gamp arbennig yma. Well, the Mounted Games was developed after the Pony Club. When you're in Pony Club, you could only do games till you're 15. Then after 15, you finished. So a gentleman called Norman Patrick and a band of helpers decided to develop a Mounted Games Association in Great Britain. And it covers all age groups. It's a sport of agility, speed and skill, and it's a family-orientated sport. How expensive is it if you want to do well? If you want the top ponies, you've got to pay a lot of money, £20,000–30,000 for a top pony. But there again, you can just have when you're a mini, you can bring a pony off the hill, train him up, and do it that way. Mae yna griw yn cadw llygad barcud ar y cystadlu, sicrhau chwarae teg, ac i wneud yn siŵr mae'r 7 gorau allan o rasys rhag brofol fydd yn cyrraedd bob ffeinal ar ddiwedd y dydd. Maen nhw'n cystadlu mewn 3 heat o 7. Os ydych chi'n dod yn gyntaf yn eich heat, ydych chi'n cael 7 lawr i 1. A wedyn mae yna 8 gêm, so ar ôl y 8 gêm, dyn ni'n cyfri'r sgoriau i gyd i fyny. Mae'r 7 ucha yn mynd i final A, final B am y nesa a final C am y 7 isaf. Allan o'r 7 par yn y rownd erfynol dan 12, Sam Hopkins a Harry Horton Ba ddaeth i'r brig i gipio pencampwriaeth gynta'r dydd. Mae'r ganolfan arbennig yma ar gyrion Casgwent yn un bwysig iawn ym myd y ceffylau, ac mae'r perchennog David Broom wedi blasu llwyddiant ar y lefel ucha ei hunan yn y gorffennol. This centre is here because of you? Well, actually, more because of my father. He had the dream way back, I think it was in 1968, to build a sort of a Hickstead in Wales. You have all aspects of the equestrian world here. And today you've got the Mounted Games and doing gymkhanas and everything. That takes me back to my youth. We used to go to shows up in the valleys, Church Village and all them, and we used to do the jumping. The standard is high now, isn't it? These are unbelievable. You know, you can watch them all day and they take it so seriously. And they're trained to such a level. You know, I was watching them yesterday practicing. They're going like the clappers, picking up these things off the top of poles and, I mean, fearless. Yeah. And talk about speed, they really do go for it. Does dim dwywaith fod y gamp yn un sy'n gafael mewn rhywun am oes, ac mae cystadleuwyr y gorffennol yn falch o gefnogi'r genhedlaeth nesaf bob tro. Be sy'n denu chi te at fyd y gemau ar Garlam? Plant, maen nhw'n joio. O'n i'n neud e pan o'n i'n plentyn hefyd, so wedi bod wneud hwn ers o'n i'n 11, Mae ffordd o fywyd, rili. Ch'mo, o'n i'n mynd popman fan hyn, fyna, bydd ni'n byw yn y lori nawr dros y haf. Pan o'n i'n fach, oedd y kids bach fel hyn yn reid o'n Pony Club, a oedd y plant hyn yn mynd i MJ, ond nawr mae'r kids bach yn dechrau fel hyn, wel mae'r hyfforddiant maen nhw'n gael nawr. Erbyn maen nhw wedi mynd lan, wel chi'n gweld nhw yn yr opens, maen nhw'n mynd, maen nhw'n wyll, bydd yr onfwyw pobl ddim yn gallu reid o, fel a jwmpo arno off, cylled, O, a mae rhaid bod y pobl sy'n marchogaeth hefyd, maen nhw'n ffit ac yn heini hefyd. O, maen nhw'n really fit, maen nhw'n really fit, ch'mod, a mae'n sgil mor dda, jyst i wneud hwnna, maen nhw fel sy'n fath o stunt riders ydyn nhw, maen nhw'n arberchog. Ar ôl ennill y 5 ras gyntaf yn ffeinal y bencampwriaeth dan 2/15, doedd dim dal Lily Antcliffe a Lottie Watson yn yr hetiau glas, wrth iddyn nhw fynd â hi, gyda Ben Hopkins a Charlie Yates yn ail. Yng nghanol y cystadlu brwd, mae gofyn bod rhywun yn gwneud yn siŵr fod y gystadleuaeth am y pwyntiau yn gwbl deg. Any clever cheating going on? We try and minimise it as much as we can, but there are a few sharp ones out there.
I'm lucky I've got 6 assistant referees who watch each corner and the middle, so I take an overall view, but I rely on my assistant referees to spot any infringements. Wel, dyma ni wedi cyrraedd y rownd derfynol i'r parau agored. Y crem de la crem fan hyn yn cystadlu am y bencampwriaeth. A mae yna dipyn o brofiad yn perthyn i'r rhai. Mae ras gynta yma i gamogam yw a mae eisiau cyflymdra. Ond hefyd mae gofyn bod chi'n gallu troi mewn chwinciad. Gemau, maen nhw'n gwneud yn dda iawn. O! Camgymeriad fyna, na dreni. O, agos rhwng y melyn a'r gwyrdd. Ie, Gemau a John. A mae'r gwyrdd a'r melyn yn neud yn hynod o dda. Fi'n credu bod y melyn ar y blad, sef Dani a Katie Spencer. Condwr goffa codi'r sbwriel. Ie, mae'r melyn yn mynd i chael unwaith eto. Y gwyrdd ydda hi fyna, sef Charlie Sutton a Lauren Day. Dim ond un camgymeriad bach sy'n eisiau. 2 ras i fynd, a mae rhwng y melyn a'r gwyrdd. Yn y ras agored, roedd y par priod Dani a Katie Spencer o Coventry yn gwisgo'r hetiau melyn, yn deall ei gilydd yn iawn ar y dydd wrth iddyn nhw guro'r gweddill a chael eu coroni'n bencampwyr parau Cymru i gloi diwrnod cyffroes o gystadlu.